botsane legodu go tswana legadima tšhesetsi ya maikutlo kgatlhane e nkgatlhile tauhadi ya tlhakwaneng ka ge le kgethegela leratong kate tsa lerato a se go makatsana ke fetohile motobatsi moithati moikutlwi tadimang ka lentšhotšho le shebe ena kwete tšaka tlhoka kodi e nkgabileng maikutlo ha saitse swara kahla fuku tsa hae a se go fokolaka lerole khasho tsa khashoha dikgaleile dikwete maparakobo a matle lona bana ba patle tšhabana sa go bewa peo nna ke le tshwara pene lona le roba tšhoko dumeleng ke roke ena kwete ka sona seja tlhako lona ya mohumahadi ke bua ka yona puo ya bahapi ba naga ya moshweshwe in the book of my life story, you are the best chapter. You are the resolution. You are my happiest ending. If, however, I lack the ink, my blood, together with my tears, will be the ink. The best love stories are written with the ink of the blood together with that of the tears.